Emva kwentlanganiso yebhunga nebihleli iiyure ezili-11, umbutho we-DA uye waphumelela kwimizamo yawo yokufumana esinye isikhundla sikasodolophu, nalapho umgqatswa walo mbutho uTanya Campbell ethe wonyulwa njengosodolophu kulo masipala umbaxa waseKurhuleni. Councillor Tanya Campbell got 116. I-DA ibinezihlalo ezingama-65 yaze yancedwa ngamanye amaqela aquka i-EFF, Action SA namaqela amancinci ukuphumelela olu gqatso. No coalitions agreements were entered into. No talks for positions have been entered into. This was a voluntary process from all the parties. Xa kungoku, i-DA kuza kufuneka ihlale kwisithebe seengxoxo neminye imibutho. Sodolophu ophumayo walo masipala umbaxa waseKurhuleni uMzwandile Masina uthi kufuneka umbutho we-ANC uyokuhlanganisa amathambo engqondo kufumaneke izisombululo ukubheka phambili. It's not all lost. It's democracy. I'm happy that the meeting concluded its business, because as a Democrat, I would hate to see the meetings not concluding or the meetings not completing because of chaos. Ngelixa uMasina kunye namaqabane akhe bezilungiselela ukuba liqela eliphikisayo kulo masipala, abanye bebegixa iinyembezi zokungakholelwa ezinguqu. Kusenjalo, uRaymond Dlamini we-DA ngusomlomo, ngelixa uKhetha Shandu naye we-DA engumbhexeshi oyintloko kulo masipala. Kulindeleke ukuba kubhengezwe intlanganiso elandelayo yebhunga.